Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom así. Miyo onora bái Abdul Hái, aijja DBR News or torfóttun onora muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 30 tarík Epril 2026, aijjar hóbor óilde Bangladecór mazé jenosaidoré bordac gorí nofariyóre 10 lakor uore Rohingya sára loiyé de, itará becabeci ehón musibotor hálotor mazé soler. Ziín kuduroti musibot ókkol asé, iínor zoriya ehón Rohingya ziín kemot asé, itarattún loitte soitte muckil ói zargói. Goto hailla lótiyóre becabeci zór ókkol donor zoriya becabeci bañcá ókkol, cisbis ókkol nuksan ói giyégói, fúañti fúañti tháçal foronor zoriya kessú Rohingya ókkol endilla zohóm óiye de, yiánoré zana giyé. Ar ziín haindá ókkol asé, iín báñgiyóre yó nuksan óiye hoódde, yiánoré yó hóbor mutabek zana giyé. Ar endilla zóror zoriya ziyán niki Baluháli Kemp 9 Blok A2 asé de, yiánor mazé tin górottún sózon foijjonto manúic zohóm óiye, tin zon gura fuain ar tin zon beçiyain de, yiánoré yó hóbor mutabek zana giyé. Ar ódode ehón becadiya fara zaga ókkoloré haçi haçiyóre bañcá ókkol baindé de hísafe, ziín niki haindár gujjalit asé de, iíno zór bari becabeci ónor zoriya, boiyaró beci, zóró beci, fúañti fúañti tháçal ókkoló forer, tháçal foriyóre endilla gas ókkolor dá báñgi zargói, bañcá ókkol zóror zoriya báci zargói, cótacóti Rohingyar bañcá ókkol báñgi giyégói de, yiánoré hóbor mutabek zana giyé. Ar héçe bútore ham hozzoyó gorí nofare, aró ziín bidecóttun modot ókkol gorér, iíno hom ói giyégói. Rohingya ókkol ehón becabeci dukkót, ar nizor decót wafes zaibaró honókkada alamot nái. Ar kemor bútore ziín Bormár bútore tabbe goijjé, becadiyaye hókumot goríbolla kucíc gorér, ar Rohingyar gorib gondhar ziín beton ókkol baade racon ókkol far, iínor dá harilor. Ar zibá niki Tabbe Dil Muhammod asé, itar torfóttun zedún niki Generation Z mazé pabon gorédde endilla yut ókkolor zedún asé, itarar WFP r racon kard ókkol hári loibó buli hoi domki ókkol dedde dahá zar. Fúañti fúañti te boiçók búa goráilde híba mariyó kessúre thiañ di legiyé, ar kessúre domki di legiyé, ar endilla 150, 250, 100 endilla endilla thiañ di bos bana. Taré saport goré hoibolla, mitingor mazé manúic bec óibolla, endilla goríyoré loigiyé hoódde yiánoré zana giyé. Ar endilla Rohingyar yut ókkol asé de hítara ekcon loibolla buliyóre Bangladecór hókumotoré dorhás gorér, ar pisfuli ítara arekzonor insáforé saádde yiánoré yó ítarar kempen mutabek dahá za. Ehá ziín Mog bagi ókkol Arkanor bútore asé, itará yó endilla Rohingya ókkoloré nicár dabai ókkol beser buli hoi dabai ocúd goittó giyé de hítararé dóri baijjai adá forainna gorí feledde, yiánoré yó dahá zar. Endilla Diyan Mongdor 2 lombor Yekkuar Foyazi fara asé, yiánor mazé eggúa táke de Ecfak, bafor nam Soiyod Husein, 42 bosór. Ibá endilla sákun duan goríyoré nizor fet fale, kintu 2024 Ogost macór 14 tarikká íba góttu niyoliyoré Labogong IDP ziín banaiyé, iínor mazé toitta sára loiyé, ar híbar zibá niki beçi asé, ibá samor mazé bicí hóraf biyaram ókkol ónor zoriya Mog bagittún ejazot loiyoré Bangladecór mazé dabai goríbolla giyé, hálot becabeci hóraf ónor zoriya Ecfak hoóde híba arekbar endilla Yengun zaibolla buliyóre Arkanor mazé wafes aiyédde héçe. Endilla aikka furuzu zaibolla buliyóre Bangladecí buçó ókkolottún dóri felaiyé dé yiánoré zana giyé. Ehár dhákottún Bangladecóttun ekkada ziín Mog bagi asé, ítarar torfóttun buçok hoda dóijje dé héçe gaza ókkol áñçaiyóre Bangladecóttun lizadde buliyó hoiyóre Bangladeci 11 zon baade diyan buth dóijje hoódde yiánoré Mogor hóbor mutabek zana giyé. Ar Eprilor 24 tarikká dinot duijja 1 baze 20 minitor máre Radi Dhong thonor Dumbaidda Silhalir mazé maijja doriyar máre micín hóraf óiyoré toitta tiyai táikke dé buth híinoré Mog bagir torfóttun ziín gaád ókkol asé, itará zaiyóre dóijje, dóriyóre sáik goijjé, ar e sáik goijjé dé héçe zaga híinot, buth híinot máre Bangladeci só zon ar uggúa maiyafua sáik gorar máre faiyé, ar héndilla híinoré tará kobza goijjé. Ar Ecfak hoóde híbar ziín egana guccí asé, ítarar hotá mutabek híbare eri dileyó híbar cokólor máre becá bicí zohóm ókkol ar héndilla muk hóraf ói giyé goi dé héndilla dahá zar. Ar hítare héndilla ziín gaza ókkol asé iín áñçadde girós buli hoiyóre dóijje ar híinor babote sáik goijjé ar íte honóttor máre bekanuni ham ókkol nógoré, duan goríyoré nizor fet fale dé héndilla uggúa manúic. Kintu Mog bagir torfóttun honó hoda sóiyi golot nosaiyóre ítare zedún niki zulum ottasari ókkol goijjé dé goijjé, akerkar íba beguná sabet óileyó íinor honó hoda hótifuron node. Ar híbar ehón halot becá bicí betala ar beçiyó héndilla biyaramor zoriya norom ói giyé goi, íbare aró zulum goronor zoriya moronor hañsé hañsé óiye hoódde yiánoreyó zana giyé. Eha ziín niki Bormar máre noiya hókumot uiththé dé híbar torfóttun zibá senior General Min Aung Hlaing president hísafe zimmadari adai goríbar fúañti fúañti ziín Lawoka Wenji thana asé, Lawokare order diyé dé Bormar bútore 100 dinor bútore zedún niki ID card ókkol nofade itaráre ID card bair gorí dibolla buliyóre Lamin Simenking buli hoiyóre zibá niki Lamin Simencor entezamiyot asé ibáre cúru goijjé. Ar híbar hamoré anjam dibolla buliyóre Naingenda Siseye Kepiyadda unique ID ziín asé iínoré bair gorí dibolla buliyóre hókumotor torfóttun 100 dinor bútore ham goríbolla ziín Lawoka Wenji thana asé iínor Pitonsu Wenji Umin Chain hoóde itar torfóttun zibá Lamin Simencor asé dé híbare entezamiyotor hamor babote mocora goijjé dé eçé hoiyé hoódde yiánoreyó zana giyé. Eha 100 dinor bútore zodi furafur dectí ammare bair gorí diya nóde óite gile lagatar aró date baraiyóre zaiyum eén hoiyóre hoiyé. Ar presidentor torfóttun order donor zoriya zedúne niki endilla ID card nofa, 18 bosór furai giyói, 10 bosór furai giyói de ziín eskuliya fuain ókkol asé, itaráre kanuni torika loiyóre card ókkol bair gorí dibolla ar unique ID ókkol bair gorí dibolla entezam ókkol gorér hoódde yiánoreyó military website or máre leikké dé yiánoreyó zana giyé. Eha fúañti fúañti ziín kuduroti musibotor zoriya, zóror zoriya, tuánor zoriya, yáto honókkada laráir zoriya, zentarár Indu Sarang, baade Naingenda Kepiya, añzi giyé goi, borbad giyói, fáçi giyói, norom ói giyé goi, héndilla ziín niki furafur complete malumat nái de híanolla buliyóre, íinoré fura goríbolla, fottí ekkada thonor máre, miyune ózi yong ziyán niki asé, uzimu zibá táibo, ibá loiyódda, ar fottí ekkada thonor máre fañs zoinna uggúa uggúa komiti banaiyóre fottí femilir zedún niki zururiyat ókkol asé, iínoré fura gorí dibolla order fas goijjé dé yiánoreyó zana giyé. Kintu Borma agagura bair gorí dileyó Ruáingga ókkolóre ódode Bangladecí maniyóre Ruáingga ókkolóre ID card noder ar ziín green card ziín niki asé, híinoré dibolla buliyóre kucíc gorér Bangladecí buli hoiyóre ítararé, ar híinoré Ruáingga ókkolé nolor ar lodde hítaraiyó zoruri de hísafe lagatar ére tága forer, ham hozzo gorá forer, códori gorá forer, ítara becá-becí thiañ ókkol diyóre lor, kintu Ruáingga ókkolóre ódode Bangali buli hoi lagatar Bormar hókumotor torfottún temmek goríyoré aijjé. Ar Ruáingga ókkol decítta no manor zoriya dec bidecór mazé zaiyóre sára loibolla mojbur ói zargói. Ar endilla Ruáingga koumor uore jenosaid goijjé de híinor mazé Facebook ó furafur sáñti asé de yíanolla buliyóre kessú Ruáinggar guruf ókkolottún mili zuliyóre zibá niki Facebook Meta buli hoi ehón nam bodoli diyé, Metar hélaf Amerikar ekkada kuthor mazé bisar dil 2021 lotiyóre, kintu kessú kuthor torfottún híanoré kobul nogorí bair gorí dil, ammotto afil goijjé, afil goijjé de híanoreyó tinnúa jocor torfottún mili zuliyóre goto hailla híanoré fe gorí felaiyé de yíanoré zana giyé. Ar endilla Ruáingga koumor uore óiye de kraim híinor mazé ziín Amerikar kuth asé, iínor mazé bisar goríbar rasta nái. Kiyólla hoilé Meta hoóde kompani híba bicí dhoóñr, íbattú foicá bicí, ar bala bala wokile ar domkir zoriya iínoré endilla fe gorí felaiyé. Ehá bisar dil de ziín Ruáingga ókkolór bidecór mazé oganaizécon ókkol asé, hítara Facebookottún goijjé de zulum Arkanor mazé Ruáingga ókkolóre bidecór mazé asé de oganaizécon Ruáingga kualaiyóre tará kessú thiañ hásil goríbolla buliyóre Facebookottún thiañ dhimand goijjíl, kintu thiañ híbaré ehón no fabar. Den tará niki Ruáinggar oganaizécon ókkol bidecór mazé Ruáinggar name duan ókkol kúille, tarár duanor mazé arang ibáttun no za. Ar Ruáingga ókkol hás goríyoré bidecót ziín asé, ítara mili zuliyóre borak goríyoré háibolla zibá niki entezam accíl, ibá nakamiyab óiye de yíanoré zana giyé. Ehá Facebookottú zeçé bidecór mazé zeçé óibo goi insáf óibo, héen goddé ói gile bisar faibo, héen goddé ói gile dec bidecór mazé asé de oganaizécon iín torfottún faibo de, ítara faida faibo de, kintu ódode zen tará duk far, zen tará lati har, zen tará gócer, ítara ódode zindigi bóror hálot endilla táibo, zetodin foijjonto nizoré nize mozbut banaiyóre, nizor zominolla, nizor Arkanolla buliyóre mehénnot nogoré, etodin foijjonto Ruáingga koumor uore borbadi din iín no zaibo. Ehón Ruáingga koume nizor hókolla buliyóre báfi no fare fán, Ruáingga koumor bútore fózzat golai diyóre Mog bagi militarir torfottún ar Ruáinggar lidar ókkol fúañti fúañti sáñti diyóre Ruáingga koumoré dorbodor ódode nitti ocántir mazé rakédde yíanoreyó dahá zar. Ehá ziín Mog bagiye kobza goijjé hoódde thon iínor mazeyó ziín militari kaunsil asé, ítarar torfottún din bodin jet filin loi aiyóre bom ókkol maredde yíanoré dahá zar. Endilla goto hailla tinnán foijjonto thonor mazé militari kaunsilor torfottún ekku fúañti jet filin loi ai bom ókkol maijjé. E thon híin Ratidong, Punajueng, Aikkaf iínor mazé maijjé. Ehá goto hailla háñzinna zuhuror baade 3 baze 15 minitor mazé Ratidongor ziyán Muse Kheng asé yíanot, Aikkafor Wabu ziyán fara asé yíanot, Punajuengor ziyán niki Kuendong fara asé yíanot, endilla militari kaunsilor torfottún ekku fúañti aiyóre bom ókkol maijjé ar ziín Mog bagir gáñthi ókkol asé, iín tehes nehes gorí felaiyé hoódde yíanoreyó zana giyé, kintu iínor babote Mog bagir torfottún elan gorédde héndilla dahá no za. Fúañti fúañti Mog bagilla buliyóre héndilla saman ókkol áñçaiyóre dedde, háiddor ókkol foóñsadde, kessú Ruáingga koumor bútottún ar kessú Bangladeci ókkol mili zuliyóre saman ókkol foóñsadde, héndilla geng uggúaiyó ziín Bangladecór BGB ar RAB ar fulic mili zuliyóre ziín niki operecon asé, iín loiyóre dóijje hoódde yíanoreyó hóbor mutabek zana giyé. Ehá zibá niki héndilla Bangladecór mazé gem kéla ókkol baade héndilla zedún niki nicár ham ókkol asé, iínor babote zibá ehón Bangladecór parliamentor mazé parliamentarian section soler, ibáttun zibá niki Home Minister Salahuddin Ahmed asé, ibár torfottún elan gorédde, dectí ammare zedún niki nicár tablet, dabai, nicár cis ókkol, ham ókkol asé iín, baade game kéladde híin, online or mazé zuwa kéladde híin, beggúninor hélaf uggúa dectiyar mazé operation solaibó, ar operation ibáre 30 tarik aijja lótiyoré cúru óibo, ar parliament or session furonor baade lótiyoré. Ar híbar torfóttun hoódde Bangladecór zedún hókumotor zimmadar ókkol asé, itará beggúnin coordinately operation ókkol gorí, zedún niki endilla burai ham ókkol, Islamor mazé kobul nogoré dé endilla ham ókkol asé dé, iínoré gujjalittú dá hótom ofán goríyoré, beggúnine mili zuliyoré operation solaibó, ar endilla game kéladde guardian ókkol, baade dhain luji, dhain gorédde, baade zedún niki bura ham ókkol asé, iínoré hótom goríbolla operation ibá lagatar solat tákibo, decóre saf goríbo, en hoiyóre Bangladecór Home Minister Salahuddin Ahmed torfóttun hoiyé dé yíanoré yó zana giyé. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó dé yíanolla bóliyoré beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saité mone hoó dé dekíle añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoó dé dekíle share goríba bóli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.